Omo, guys, like this, wahala be like bicycle. No be small attack wey a lot of Nigerians don dey mock Bobrisky as she dey suffer for EFCC custody o, guys, as e stand so like this. One viral picture don circulate across the social media platform wey we see how Bobrisky biabia im mustache don dey grow. Only 6 nights wey Bobrisky don sleep for prison. Only 6 nights wey be say Bobrisky don stay for EFCC custody. Omo, guys, like this, Bobrisky beard don dey grow full for im face, guys, as e stand so like this. A lot of Nigeria don dey react towards that picture o. Say no matter how Bobrisky try to become woman, no matter how Bobrisky do im nyash, no matter how Bobrisky do im breast, do all the surgery wey e wan do for this world, Bobrisky no fit cheat nature. Bobrisky no fit stop im beard not to grow for im face o. Bobrisky no fit stop im face not to get beard. Omo, a lot of Nigerians don dey blast Bobrisky, say Bobrisky forget her saving stick for her house. Based on that arrest wey dey arrest Bobrisky, Bobrisky think say she go come out the following day, so she no carry her saving stick or she no carry her makeup tools, so she go dey do makeup for inside prison as dem carry arrest am. Guys, as e stand so like this, this viral picture wey circulate across the social media platform wey we don see how Bobrisky dey carry dey suffer for EFCC custody, omo, e don spike a lot of reaction because Bobrisky don stay 6 days for EFCC prison. Based on how we were supposed to do Bobrisky trial on the 9th of April, but based on the public holiday, they come shift Bobrisky court trial. Na wetin make Bobrisky still dey for EFCC custody, guys, as e stand like this. No be small thing wey dey currently happen as different viral pictures don dey circulate across the social media platform wey we don see Bobrisky mustache, abi im biabia don dey grow for im face, wey im think say im go fit stop nature based on how Bobrisky don do all such wey e need to do for biabia not to grow for im face, but biabia still dey grow for im face. So guys, make una tell me everything wey una think concerning this Bobrisky beard wey don spike a lot of reaction, wey don make a lot of Nigeria dey talk say Bobrisky no fit cheat nature. Make una no forget to tell me everything wey una think concerning this video clip via the comment section, wey I go reply una messages. And as una don watch this video clip like this, abeg, make una no forget to like this video, share this video, and no forget to subscribe to this YouTube channel so una go dey get more latest news like this. Make una just enjoy the rest of the video clip as I carry come for una.